Seo cuid go scéalta na seachtaine Tuairisc, seachtain inar mhuar fear na hÉireann tuilleabán ag na cluiche oilimpeacha a bars. Ar an gcéadaoin, deir le Kelly Harrington a darbán óra sa chéile uachan tar éis an darnalí as ré Portland sa bríomhchathair an ceannas fearr ar Yangwen Lú na Síne sa Malta Ceannis. Buí Harrington an chéadlú leasí bán as éireann a bhuair bán ag níos mú na cluiche oilimpeacha amháin. Tá níos mú bán búta ag éireann ag cluiche na bliana seo ná ag aon cluiche oilimpeacha eile roimhe seo agus deis fósán curla líon amháin go háirithe ag Rashida Adeleke a bhaith ag rith i Ross Ceannis an 400 méadar a nocht sa Stade de France. Tá Ross mór eile ar siúla Stáitsaonta Mheiriceá ar láthair na huaire agus tá sé fógar ag Kamala Harris gur raibh Tim Walz an leabhardóir a bhaith lé agus í ggéire an teachbán a bhaint amach. Thaing sé áras na tíre ar féin le gard nuair dúirte gur Donald Trump agus a leabhardóir JD Vance aisteach. An teachtain seo seolach an sconán kneecap a bictar lena ar fud na tíre agus deis ag an bobal an sconána in sin scéal an bhaina rap aitheanta a eicáil. Dógur ifta le gard go an sconán raníile dul san amíocht ar son na hÉireann don na gradam Oscar. Bhí na méimhní thuúlan dún an bailach fada atá le dul fós má tá Mowgli Bap Machara agus DJ Provi le gríma áil ar an Zalbhín óir. Sconán dúghraín gáirsúil fhíseán fíorghranmhar a thug Arlia Vestor ar kneecap. Bhí léirhes freisin agan an teachtain seo ar an gnúsach filiachta is séní ag eithne ní ghealachóir, cathraim agus tóir. I gcúsaí éidechais tá litir curcha an air Norma Foley ina léirtar imní mhór faoin tlí a bhfuiltar ag cathab leis an aonad gaeilge atá ag feidhmiú an iarhain scoilmhéala i mbaile na hínse a chun den chlár. Muoitar sa litir ón eagraíocht an chlár as gaeilge, gúil an taonad gan dóthain fórne, gan leithris, gan clós agus gúil daltaí ag cinenne gan freastal ar dá bhár. Tá sin ilug agus suile ar Tuairisc.